An linn snámha. Bhí na páistí ag an linn snámha. Bhí Liam ar an sleamhnán mór. Shleamhnaigh sé isteach san uisce. Bhí Oisín, Ruairí agus Róisín ag snámh san uisce. Bhí siad ag súgradh le liathróid mhór freisin. Bhí garda tarrthála ag faire ar na páistí. Bhí feadóg aige. Thum Niamh isteach san uisce. Thum Bran isteach san uisce freisin. Steall sé uisce ar gach duine. Thóg sé an liathróid. Bhí spórt agus scléip ag na páistí san uisce. Bhain siad taitneamh as a bheith ag snámh sa linn snámha. Bhain mé taitneamh as a bheith sa linn snámha. Bhain tú taitneamh as a bheith sa linn snámha. Bhain sé taitneamh as a bheith sa linn snámha. Bhain sí taitneamh as a bheith sa linn snámha. Bhaineamar taitneamh as a bheith sa linn snámha. Bhain sibh taitneamh as a bheith sa linn snámha. Bhain siad taitneamh as a bheith sa linn snámha. Scríobh an scéal. An linn snámha. Bhí na páistí ag an linn snámha. Bhí Liam ar an sleamhnán mór. Shleamhnaigh sé isteach san uisce. Bhí Oisín, Ruairí agus Róisín ag snámh san uisce. Bhí siad ag súgradh le liathróid mhór freisin. Bhí garda tarrthála ag faire ar na páistí. Bhí feadóg aige. Bhí na páistí ag an linn snámha. Thar cionn. Thar cionn. Bhí Liam ar an sleamhnán mór. Thar cionn. Shleamhnaigh sé isteach san uisce. Thar cionn. Bhí Oisín, Ruairí agus Róisín ag snámh san uisce. Thar cionn. Bhí siad ag súgradh le liathróid mhór freisin. Thar cionn. Bhí garda tarrthála ag faire ar na páistí. Thar cionn. Thar cionn. Thum Niamh isteach san uisce. Thum Bran isteach san uisce freisin. Steall sé uisce ar gach duine. Thóg sé an liathróid. Bhí spórt agus scléip ag na páistí san uisce. Bhain siad taitneamh as a bheith ag snámh sa linn snámha. Thar cionn. Thum Bran isteach san uisce freisin. Thar cionn. Steall sé uisce ar gach duine. Thar cionn. Thóg sé an liathróid. Thar cionn. Bhí spórt agus scléip ag na páistí san uisce. Thar cionn. Spraoi le briathra. Bhain mé, bhain tú, bhain sé, bhain sí, bhaineamar, bhain sibh, bhain siad. Bhain tú. Bain triail eile as. Sármhaith. Bhain sé. Sármhaith. Bhain sí. Sármhaith. Bhaineamar. Sármhaith. Bhain sibh. Sármhaith. Bhain siad. Sármhaith. Suimeanna focal. Bhain, agus, amar, sinn, bhaineamar. Mí-ádh. Bhain, agus, amar, sinn, bhaineamar. Bhain, agus, amar, sinn, bhaineamar. Tá. Ghlan, agus, amar, sinn, ghlanamar. Mí-ádh. Tá. Rith, agus, amar, sinn, ritheamar. So we can see here the last vowel in the root word rith, meaning ran, is I. Therefore, in our ending for we ran, it'll be ritheamar, E A M A R. If the last vowel is I or E, your ending has to start with E. It has to be the same. I and E, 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 amar. So ritheamar, E A M A R, then R I T H E A M A R. Tá. Chuir, agus, amar, sinn, chuireamar. So chuir mé, chuir tú, chuir sé, chuir sí, chuireamar, we put. So we put. So again it's E A M A R because the last vowel in the root word cuir, to put, is I. C. Mí-ádh. Mí-ádh. Oh. Mí-ádh. I'm spelling the whole word, so here it doesn't like E A M A R. Then we have our C H U. Mí-ádh. I R E A M A R. Tá. Léim agus amar sin léim amar. Again, I, the last vowel in the root word is I, therefore it'll be E A M A R. Caol agus caol, leathan agus leathan. That's the rule. So we jumped, léim amar. Tá. Thóg agus amar sin thógamar. So to take thógamar, we took. So the last vowel is O fada. So if it the last vowel is A, O or U, your ending is A, M, A, R. So we have A, M, A, R. So then we have thógamar. We took. Tá. Bhris agus amar sin bhriseamar. So I S, so the last vowel, so it'd be E A Mí ádh. E A M A R. And bhriseamar. Mí ádh. We broke. Mí ádh. Tá. Bhuail agus amar sin bhuaileamar. So the last vowel is I, so the ending is going to be E A M A R. We met, bhuaileamar. Tá. Agus sin sé gach rud. Scríobh na habairtí. Aimsigh an focal ceart! So, mise. Well, Mise! So mise is me. Bhain mé taitneamh as bheith sa linn snámha. I enjoyed. Thar barr! Being in the swimming pool. Rory! So, Bhain sé taitneamh as bheith sa linn snámha. Rory's a boy, so bhain sé. Thar Here we have barr! Róisín. Róisín's a girl, so bhain sí. Bhain sí taitneamh Thar as bheith sa linn barr! snámha. Liam is a boy, so bhain sé. He. Thar Taitneamh barr! as bheith sa linn snámha. And Niamh again is a girl, so bhain Thar sí taitneamh barr! as bheith sa linn snámha. Na páistí, they enjoyed, so bhain siad. Thar barr! Sinn is we, so we is bhaineamar. We Thar taitneamh barr! as bheith sa linn snámha. Ciara agus Pól, they, siad, bhain siad, they enjoyed. Thar barr! Liam agus Samar, bhain siad, again, they enjoyed, taitneamh as bheith sa linn snámha. And sibh, you plural, so you guys, you guys enjoyed it, bhain sibh taitneamh as bheith sa linn snámha. Ar bhal. Slán go fóill!